I tū te hui ā-iwi a Ngāti Maniapoto e kīia nei ko Te Kawau Māro o Maniapoto i te rohe o Te Kuiti i ngā rangi whakatā nei. I reira ka whakarewahia e te iwi tā rātou rautaki reo hou i runga i te manako nui kia tūperepere te tupu o te hapori kōrero Māori i roto i te nehenehe nui. Kei a Hārata Brown ngā taipitopito. Ko Doug Ruki tētahi o ngā ringa raupa e kawe ana i ngā mahi whakarauora i te reo. Hei tāna he torutoru noa iho te hunga kōrero Māori i roto i tōna iwi o Ngāti Maniapoto. Kāre pea e taea te kī, anei, anei, ā, hoi anō e mōhio ana tokoiti mātou, ā, mā te rautaki reo a Te Nehenehenui pea e whakaora ai tēnā wāhanga o mātou. Kawea mai ngā mea. I tukuna ōkawa atu te rautaki reo a Te Nehenehenui inanahi. Ko āna whāinga he whakatupu i te reo i runga i ngā marae, te reo hoki o te hapori. Ka mutu ko tana aronga matua he aro hoki ki ngā mātua kia whāngai i te reo ki ngā uri whakatupu. He tohu tērā kua wānanga, kua whiriwhiri whakaaro, whiriwhiri kōrero a tātou iwi, te tirohia me pēwhea te anga whakamua, te whakawhanake tō tātou reo o Maniapoto, a tātou mita ake hoki. Tō reo karanga e. I te tau 2006 e 27 paihēneti o ngā uri 33,000 o Ngāti Maniapoto e mōhio ana Me pēhea te kōrero Māori ia rā? Nā te Tarahiti o Ngāti Maniapoto te rautaki nei i waihanga, ā, ko tana aronga matua kia rangona whānuitia te reo ake o Maniapoto hei te tau 2030. Ko tautokona tēnā i runga anō te mōhiotanga he āhua mōrearea e pā nei ki te oranga o tō tātou reo i ngēnei rā, nā te mea ka karapotingia tō tātou reo rangatira e te reo pihikete me kīia. Taku whakaaro, kei ngākau nui ana mō te kaupapa, kia tino mōhio ai mātou ngāi Ngāti Maniapoto, ō mātou uri whakatupu nāianei ki tō tātou reo. Āpiti atu ki tēnā, nā ngā rangatahi tokoono i tito ētahi waiata Māori kia tautoko i te kaupapa o te rā, arā kia whakatupu i te reo ake o te nehenehenui. Harata Brown, Te Karere.